Hest vis tuot quists bels craps cha d'eira massò? Ah, pic, pic, pic. Ciao Miro! Quai es ün vaira mantun. Che vas fer cun quels? Ah, els pudess culurir e lura fabricher qualchosa cun els. E cun che culuors? Tü nun est gnanca üna s-chacla da culuors. Nein, Ma be spetta. Ta ta! Hocus pocus fidibus, che surpraisa spetta nus. Magica e super misteriusa, quista s-chacla es grandiusa. Ciao s-chacla. Hm? Es vis, Bea? Guarda, tuot que cha nus druvains. Grazia, s-chacla. E bain, uossa pittüri. Sest che, Miro, passarai a pittürer? S'inclegia, piglia bain eir ün pinè. Jui. Ün mumaint. Vulains eir auncha clamer als oters? Hey, bun'idea, Bea! Ni i fains ni a giuver, a saglir ed a suter. Vais ideas, fantasia, ni tuots giuvains da cumpagnia. No, quei co. Üna buna marenda? Na, il prüm pitturains ils craps. Oh. E vez inchün, spettè. Ün crap bum. Ah, tipic crocchi. A vegner. Oh, c'è dalla vart. Ah. Attenziun! Eh. Tü implaster. Oh. Ün dret elefant da Belma. Nu sto rier uschè stüpid. Quai non es in cas insomma da divertent. Ün puogn merda non ho auncha fat dan ad üngün. Ed uossa am dess inavos mia crap. Aha, sche ti manages? Clappel! Grazia. Quei è un po' schifuset. El stöglio sire blaver. Juhu! Es tu darcheu in uorden, Lele? Schi, tuot in uorden. Uossa vuless er pittirer ün per craps. Che fem quels là? Ciao Ricky! Che pudessens fabricher cun quista crappa co? Üna piramida sgiaglieda mellen verd rösa plova. La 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 la. Quist vegn grandius! Ed eir, che dessi fer con quist crappun? Eh? Ho, quel es uschè grand, poch ch'üna chesa. Ed è gra ün'idea. Genialissima! Que vegn cool, gnamfi, gnamfi e dai alla lavur. Hai fatg ün cor. Ed haja fatg üna flur. Glivro. Fich bella, quella am plescha. E fetsch uossa qualchosa scord. Strivlas melnas. Che qua es mia piramida. E chi qua es mia pizzeria. Ah! Uei, Chief! Chief! Metta nus! Oz er tü giuver cun nus! Che bellezza! Ün arch in tschêl! Schi, sest, tü pudessast dir culur eir la muntagna. Oh, che bel! Tantas colurs! A fin givrò beim Bodens seins darcheu. Miau!